Saa sya vilingi wa maũvoo. Wakyumwa wa matukũ 20 mweinĩ wa kana mwakanĩ wa 2025, saa 3 sya wĩoo ndiũthokya na moko elĩ tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ ũsu wa saa 3. Na nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Vaiĩ kyaa kya ngavana Wavinya vo, nĩ mũnini wa spika Masakũ aiweta spika Kiusya nĩwemetwe nĩ wĩa. President William Ruto kũweta kana ndekwĩlilwa kũkwatana na ndongoi ya ODM Raila Odinga. Ngalĩko ya ũlei ĩna mĩvango ĩtathingithĩka kũveta Ruto kĩvĩlanĩ nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Na aĩmi kũkũlw'a kũatĩĩa maũvoo ma ũkunĩkĩli wa nzeve nĩ kana kũmanya ũndũ meũtwaĩĩsya nĩma. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda, nĩwe ũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania. Na tũyambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ Stephen Nzue Mwanthi nĩwaweta wendekethyo wa kwenda kũvetangwa ovisinĩ kwa spika wa mbunge ya kaunti ya Masakũ Anna Kiusya kumanĩte na kwĩtha aemetwe nĩ wĩa wake. Aiweta nthĩnĩ wa mwaka wa ũthũkũmi wa silikalĩ, vaingwa ilovia o na ĩmwe spika ũsu ũtũmĩte mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ. Aiw'a yetheka nzeke sya amwe ma ateti kana nĩvatonyeka ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti akethĩwa ena kyaa ĩsesonĩ ya kũng'uthũlwa kuma ovisinĩ kwa spika ũsu. Aineena ĩkanisanĩ ya Katoleki ya Itundumuinĩ, Mwanthi ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kwĩtha ĩseleetye ilovia sya silikalĩ sya kaunti. Aiweta nĩ nzĩa ĩmwe ya kũlulutĩkya ũthũkũmi nthĩnĩ wa silikalĩ sya mũtiũko. Maũvoo aa tũnengelelw'a nĩ Lina Mũsangi. Ũneenea kanisanĩ ũũ, MCA ũũ nũwetie kana ngavana wa kaunti ĩĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ta waĩle ũvetangwa kĩneenenĩ kya ĩtambya ya kwenda kũmũng'uthũla spika wa mbunge ya Masakũ ũtongoinĩ. Mwanthi aweta kana ĩtambya yĩĩ nĩ kwĩanana na MCAs kwona kana spika ndeũtwaĩĩsya ũthũkũmi wake ũndũ vaĩle. Tĩkew'a services syake sitũvikie o vandũ. Ithyĩ tũekei nĩ kenda tĩke, lakini ti request kĩ, tenda kwasya gavana nde mũvangonĩ wa mbunge, ona ndokaa mbunge. Wĩa wa mbunge nĩ wa aheshimiwa MCAs na speaker woo. Gavana ndakekiwe vovo, gavana endee na wĩa wake wa ũthũkũmi na kũthũkũma andũ ma county. Ndakekiwe syĩndũnĩ sitũ sya mbunge, tambe kũthambya na kũthesya ĩ mbunge. Nĩ unfortunately kwasya kana nalika mbunge raundi ĩĩ ya kelĩ, mbesa ila twĩkĩaa sya budget sya maendeeo ma mbunge, mwaka mbee tatũmĩie 7%. Kwĩ kũmini nthĩnĩ ya silingi 100 tatũmĩie silingi 7. Mwaka wa kelĩ tatũmĩie 6.1%. Na mwaka ũũ kũvikĩa vu tũvikĩte tayatũmĩa silingi o na ũmwe. Nũkũweta maendeeo nthĩnĩ wa kaunti ĩĩ nĩ mũvaka makoneka ngalĩko syonthe, ĩla ya ũvonge wa mbunge na ĩla ya executive. Ũsu nĩ wĩa waĩlĩte na speaker, newe responsible. Na isu nĩ imwe na ingĩ siũtuma tũneena tĩtasya kana maendeeo no mpaka moneke ngalĩko syelĩ, ya executive na ya assembly. Na nĩkyo tĩkũteta, na ithyĩ nĩtwĩyumĩtye, ta expectia ĩla tamwĩie twĩ na mathĩna nake, etwĩta twĩkale nthĩ tũneenanie. But instead, omaa na asya tũtwaa kotinĩ. O ta ũu nũtũlie mũtĩ serikali ya katĩ kwa kwĩthĩwa ĩtethĩĩtwe yĩũnengane ilovia sya serikali sya mĩtiũko kwa ĩvinda ĩla yaĩle. Kĩĩ kwĩanana nake kũtambaĩkya ũthũkũmi nthĩnĩ wa serikali ii sya mũtiũko. Nĩtũkwona counties syĩ thĩna mũno. Oyu tũneena, vai kaunti ĩnesa ũkwata mbesa sya mwei wa kelĩ sya ũrani silikalĩ. Mbesa ila syumaa katika national government. Na twĩ mwei twangie mwei wa katano. Ĩsu nĩ myei vakuvĩ ĩtatũ. Na twĩona silikalĩ syĩ struggle mũno kũkwata mbesa ila sya ũthũkũma, sya kũĩva matakĩtalĩ, sya kũĩva alimũ. Saa ingĩ mũtĩw'e matakĩtalĩ mayasya nĩtũũkoma nũndũ tũiyaĩve kana tũina insurance. Lakini ii mbesa ya mwiso syookie counties sya mwei wa mbee. No syavikie counties. Yu twĩ mwei wa katano. Silikalĩ ĩsu yũthĩna. Kwoou nao national government nĩnĩkwenda kũsisya kĩndũ kyu kenda nao tũikoae devolution. Na oyu campaign ĩla mbingĩ yĩendee nĩ ya devolution, nĩmwĩw'a na aheshimiwa maitũ mayasya devolution, kana counties nĩsyũawe. Ĩndĩ mwĩre nĩ kweli kũtũae counties? Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. President William Ruto nĩwokitye ĩtambya yake ya kũkwatana na ndongoi ya ODM Raila Odinga na kũseũvya ngwatanĩo ya vamwe, aiweta ndekwĩlila aivyaĩa ĩtheka ũneeni wa kana nĩmavũnyanĩie silikalĩ na ngalĩko ya ũlei. Aineenea Ntulele kauntinĩ ya Narok, Ruto nĩwatetea ngwatanĩo aiweta nĩkũtetheesya kũete ũũmwe ĩngĩ kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Aineena kavindanĩ ka kyathĩ kya ũthaithi wa Pasaka wa kyumwa ũũ kĩsionĩ kya Ntulele kauntinĩ ya Narok, President William Ruto nĩwaweta ndekwĩtya pole kwa ũthũkũmi wake wa vakuvĩ na mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga na ngwatanĩo ĩla maminĩte kũvanĩĩa. Aiweta ii nĩ nzikaũnĩ sya kũete ũũmwe, kũmina ũkabila na kũĩkĩĩthya kwĩna mũuo. I am proud that my friend Raila Odinga and myself and all our parties are working together, because in there God will truly bless our nation. We are unapologetic, we are unashamed about uniting the people of Kenya, because we know that we can go far, we can achieve much, and God is going to truly bless our nation as we go forward. Kĩĩ kĩũka kavindanĩ kala amwe ma atongoi kuma kyamanĩ kĩĩ kya ODM matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ na ũla ĩngĩ nĩwe seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, ngavana wa Siaya James Orengo na mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino methĩĩtwe maileana na ũthũkũmi ũũ wa Mr Ruto na Mr Odinga. Maiweta ũthũkũmi wa vamwe wa silikalĩ na ngalĩko ĩla ĩw'ĩtĩe ene nthĩ mauĩte mbu, kĩndũ kĩla President Ruto wavya ĩtheka. I am happy and I want to profess that Kenya is going to continue to be a God-fearing nation. And the gates of hell cannot overcome this nation. Na wale wanataka kutuhubiria usaliti, ati umoja ni usaliti, tunataka tuwaambie waende wasome Biblia. Where there is unity, God commands a blessing. And that is why we are working hard to unite the people of Kenya. Kavindanĩ kau, President William Ruto nĩwaweta vaingwa pole kaũnĩ wa kũkitana na ũlũsani na wangangany'a vaa nthĩ ya Kenya, vala wathingĩlĩla mwolooto wa kũĩkĩĩthya maũndũ onthe ma silikalĩ meũkwa kwĩsĩla mĩtandaonĩ kana e-platform, nĩ kana kũete ũmĩlyo na ũtheu ũtũmĩinĩ wa koti wa mwene nthĩ. Rasilimali tuliyopatiwa ya wananchi wa Kenya lazima itumike kwa njia ya sawasawa, kwa njia ambayo kuna uwajibikaji. All procurement beginning April this year are going to be undertaken on an e-platform. We are going to have e-procurement so that there is transparency in the procurement. I'm happy to say that e-procurement that we have been waiting for for years has started this April. Ili kuondoa mambo ya ufisadi ambayo sehemu kubwa inachangiwa na interests ya wale watu wako na uwezo. Tukasema tutapitisha sheria ambayo inaitwa Conflict of Interest Law. Na niliahidi bunge wakati huo ya kwamba wasipopitisha sheria ambayo inalingana na vile tulikubaliana na Wakenya, sheria ambayo itakomesha mambo ya ufisadi na mambo ya ubinafsi na mambo ya watu kutumia ofisi za serikali kujinufaisha wao wenyewe. Niliwaeleza wakati huo, msipopitisha hiyo sheria, mimi nitaweka veto ya hiyo sheria mpaka nipitishe sheria ambayo itakomesha ufisadi katika taifa letu la Kenya. Na kwa wiki tatu zijazo, bunge lazima ipitishe sheria vile nimependekeza. Nilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ngwatanĩo ndũmu sya kĩũteti kwa oyu nĩsyo mĩvango ya mbee mĩnene kwa ateti ala makũnũĩte kĩvĩla kya ũpresident mwaka wa 2027 ĩvindanĩ yĩĩ mĩsolo ya ũteti kũkonia ũnyuvani mũnene ũkĩte yambĩĩie kũkwata vinya. Ngalĩko ya ũlei ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, yĩweta yĩ na mĩvango ĩtathingithĩka ya kũmũvetanga President William Ruto kuma ũtongoinĩ. Ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte ateo nake President William Ruto na ũla nyũmba yake ya broad based yĩendee kwĩsĩla itulumo kuma kwa amwe ma atĩĩi ma mũtongoi wa ODM Raila Odinga, eweta ndeũmakw'a nĩ ngwatanĩo ya ũlei nĩkwĩthĩwa nĩwĩvangĩte kwĩkĩthw'a mũtiani nĩ ene nthĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Benjamin Mwaka na livoti ĩno. Makinya ma aĩlĩ na mataanĩsyo moo nĩmo matũvikya vaa twĩ oyu, kũkonya mĩsolo na mĩvango ya ngwatanĩo sya kĩũteti mbee wa mũtwe ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027 kũkama. Rigathi Gachagua evetanga kwa President William Ruto, mwathani wake valikilwe nĩ mũtongoi wa ODM Raila Odinga, kũtata kũnenga thayũ silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩtina wa kĩuutani kĩnene kya maandamano ma mũika wa Gen Z kĩla kyatelemilye kũtembũanga silikalĩ ĩĩ mwakanĩ mũvĩtu. Ũnyanya ũũ wa Raila na Ruto nĩũendee kũka kũvikĩĩa ũmũnthĩ silikalĩnĩ oyu yĩ nguma ya broad based, ĩla ĩnesie kũandĩkĩanwa mathangũnĩ syumwa mbũthũ mbĩtu. The cardinal goal of the MOU is to help ease the prevailing tensions in the country. It is about the people and the interests of Kenya. Na ĩtina wa Gachagua na President William Ruto kũtaanĩsya, mũnini ũũ wa kelĩ wa President nũnamanthie wĩvitho, ngwatanĩo na ndũũ anyanyanĩ eũ. Vakuvĩ nake nĩ mũtongoi wa Wiper Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, mũtongoi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, mũtongoi wa kyama kya PLP Mwandu Martha Karua, na anyanya angĩ evo, ũla waĩ minista wa ũseseei wa nthĩnĩ silikalĩnĩ mbĩtu ya Jubilee, Daktari Fred Matiang'i, katĩ wa ateti angĩ kĩvathũkany'o. Mulembe Nation, you have 5 million votes, nendeni muunganishe. Stephen Kalonzo Musyoka pale Lower Eastern, 4 million, nenda unganishe. Mimi pale sasa ilikuwa sita, nataka nisukume mpaka nane. Sasa Matiang'i waende wasukume pale 2 million. Sasa tukifikisha 15 tuketi. Wacha tuseme tuko na kibarua ya kung'oa hii jamaa. That is the first objective. Let us consolidate our votes, consolidate. Uzuri, payslip holders are 3 million. Na every payslip holder has a minimum influence of two people. Those are 9 million people who have a personal issue with William Ruto. Sasa, ongeza Gen Z. Maneno imeisha, haijaisha? Na mũsukumo wa kũmũvetanga President William Ruto kuma ũtongoinĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte ũendee kũkwata vinya kĩla mũthenya. Kyumwanĩ kĩĩ Gachagua, Kalonzo na atĩĩi moo manaĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, vala manalũmĩlĩilye ĩkeethĩwa historia kulanĩ inene syũkĩte, nĩkwĩthĩwa President William Ruto akeethĩwa president wa mbee kũsukumwa nza wa silikalĩ kwa kũsumbĩka o taamu ũmwe. Ĩngĩ nĩmalũmĩlĩilye mĩvango yoo ya kũmwĩnũkya President William Ruto ĩithingithĩka, o na silikalĩ yatũmĩa matelemya kwa nzĩa yĩva. Ĩla ĩngĩ twasyaa nyamũ nĩkyamanĩte mana, yu nĩndĩ ĩkyamanie. Nĩtũũmĩatha ngoo, ala kwasya nĩtũũmĩatha ngoo kw'oko ĩũlũ. Mimi na ndugu yangu Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa na George Natembeya na Fred Matiang'i tumeanza safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Harambee! Nikisema Kasongo aende, mnasema one term. Kasongo aende! Kasongo aende! Sisi hatutaki kusema kitu saa hii. Kazi yetu ni kuunganisha kura zetu. Mwaka ujao huko mwisho, tutaketi chini tusikizane, Tukubaliane ni nani atapeperusha bendera ya kufukuza Kasongo. Ateo kwa ngalĩko yake, President William Ruto eweta ndeũthingithĩka nĩ ũneeni na ngwatanĩo ĩĩ ya Gachagua, Kalonzo na ateti ala angĩ, aiweta nũyũmbanĩtye kũtetea ũthũkũmi wake ũtetinĩ ũũ ũkĩte wa ũsumbĩ. Sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi. Kulikuwa na Moi must go, kulikuwa na mwingine must go, kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida, there is no problem. Iko shida iko wapi? So there is no problem. Mara wananiita sijui nini, Zakayo, mara Kasongo, mara nini. I am not bothered. Hii ni majina tu ya kawaida, lakini I am focused. My focus, I am focused. Kũngĩ ngomenĩ ya Raila ya Nyanza, nyaaĩ sya silikalĩ ya broad-based ilembetanĩ siendee kwĩkĩwa kĩthiminĩ nĩ aatĩĩi ma vakuvĩ ma mũtongoi wa ODM, Gavana James Orengo wa kaũntĩ ya Siaya, o ũndũ ũmwe na mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ, seneta wa kaũntĩ Ilovi Edwin Sifuna, methĩĩtwe matakoma ũkomonĩ ũmwe na President William Ruto, o na kũtw'ĩka me nyũmbanĩ ĩmwe ya broad-based. Mheshimiwa Rais, mimi ndio Sifuna. Bishop ametuambia hapa kwamba kazi yako ni ngumu sana, na mimi nakubaliana na yeye. Hata mimi saa ingine huwa najiuliza vile wewe unalala, lakini kuna zingine, Mheshimiwa Rais, nasema Waswahili, mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku. And me, I cannot be praise singing because we fought for a democratic constitution where people should talk, where people should talk, where people should talk. I was in parliament when people used to tell Moi that, "Moi, hakuna mahali utaenda. You will be in power until the day you want to go." And if you keep on, you know, song praising all the time, we will not have a country. So I urge you, tell your leaders the truth. Tell your leaders the truth. Na yu ĩkũlyo yĩnene nĩ atĩ, w'o ũlei nĩwĩvangĩte ũndũ vaĩlĩte na ũtonyi woo wa kũmũvetanga President William Ruto ũtongoinĩ kulanĩ ii nene syũkĩte wĩana ata? Huyu Kasongo ni mgumu. Na he is good at last mile politics. Kwa hivyo, huyu ni mtu wa kupangiwa vilivyo. Watu wakifikiri ni mteremko, ana mbinu nyingi. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingo wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ livoti ĩno wĩthaa wĩmĩkwata kwa wĩthĩanu ndatĩka mbũthũ syũkĩte nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na twĩtanĩsya na maũvoo asu nĩ kana ũla wokitĩe kĩvĩla kya ũngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Nzioka Waita, nĩwaweta kana vai vata wa kũvathũla amũika katĩka ũteti wa vaa Kenya, nĩkwĩthĩwa kũvika vo amũika nĩmonanĩtye matambya maseo ma kwaĩlya ũtongoi. Amenda amũika kwĩyumĩlya ĩvinda yavika kwĩandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kũsakũa atongoi ala mekwenda. Aineena kanisanĩ wa Salvation Army Tala Kĩthimanĩ, Matũngũlũ Waita nĩwakũlya ene nthĩ maiketĩkĩle siasa sya kyama, ateo mathũngũlũle atongoi ala mekwĩtha maĩlĩte. Ũneeni wake wĩkwatwa mbau nĩ ũla wa MCA wa wodi ya Kĩvaa Masinga, Alexander Nzambu Kathinzi, aienda amũika kwĩyumĩlya mwakanĩ wa 2027 kũkitĩa ivĩla syĩ kĩvathũkany'o. Mũkamba asya atĩĩ, mwana mũseo nũũla waendie nza kũmantha, tiw'o? Na asyoka mũsyĩ. Ti sawa? Nzioka Waita aweta kana ũtongoi wa mũika ndwaĩle ũvũthĩĩw'a ona vanini va Kenya, kwĩthwa nemo atongoi ala mekwatĩtw'e nthĩnĩ wa ĩvindanĩ yũkĩte kana ĩvindanĩ ya ũnĩ, na kwoou ve waĩlu manengwe yanya kana mwanya wa ũtetea na kwĩlikya maũndũnĩ ma ũteti na ũtongoi va Kenya. Gen Z, vijana na wasichana wetu, usiwaogope. Wamefika na wametimiza miaka ya kuongoza. Usiwaogope, uwapatie nafasi. Wakitaka, wako wengi kuliko sisi sote. Wakiamua watachukua, watachukua asubuhi na mapema. Vaingĩ mathuthya na kũmataa mũika kũendeea na ĩyũmbany'a na kweteela yĩandĩkĩthya ta akũni ma kura, no kana mekũsakũa atongoi ala matonya ũmathũkũma kana atongoi ma wendi woo mateũlasimĩthw'a. Aimataa kana imakũlya ene nthĩ maiketĩkĩle ũkũna ũtongoi wa syama, ateo masakũe atongoi ala meona matonya ũmatethya. Lakini nataka kuambia vijana hivi, muda wa kujisajili kama wapigaji kura, muende mukate kura wale ambao hamna kura. Na uambie wazazi, kama bado wanauziwa hiyo siasa ya suti, uambie sasa, MCA, angalia ule unapenda, upigie kura. MP, utafute ule unapenda, umpigie kura. Alexander Kathinzi nake aimakũlya amũika meyũmbany'e kũkita ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027, aiweta kana ũtongoi wa ĩvinda yũkĩte wĩ mokonĩ ma amũika na maĩlaĩwe nthoni kana kũkĩa kũkita ivĩla va Kenya. So I would want to request and urge all the young leaders, all MCAs, enda kona mũika mũnini, the young ladies between 22 to 30, 35 years, mwĩkye kĩvĩla kya women rep, mwĩkye kĩvĩla kya senate, mwĩkye kĩvĩla kya MCA, mwĩkye kĩvĩla 2032, 2037, twĩna so many leaders. Matonya, na ũtonya vala natwĩkĩle MCA because I now think madhabahu. Ndipo ya kura 2013. I was a very young boy. Kono nĩ ana mwana isi. Na nakwambia mwana, I will request you to vote for me for only 5 years. And I will not defend this seat. Nũndũ nĩsĩtweka ũsakũani. Na mwana ego Tony, tũkaitũseũvya structures sya county ikinye. Vai mbunge yaathũkũma na mbunge ya Kenya. Ai. Na nyie Kathinzi twamina namea, myaka 5 nĩthelile, ndisakũe mwana ũngĩ mũnini angĩkũteithya. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala Kĩthimanĩ Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ĩndĩ maũvoo asu nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũthi ũthyũmũonĩ mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye na maũvoo angĩ. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe mũndũ mũtesi akwa. Sisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ ũũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Woi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a Ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthwaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethwa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanuku yako. Kĩlungunĩ kya Kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Kavindanĩ kaa mbua mbingĩ ĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, ene nthĩ na mũno mũno ala matwaĩĩasya maũndũ ma ũĩmi nĩmaendee na kũthuthw'a maatĩĩe maũtao ala manenganĩtwe nĩ mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve kana weather forecast, nĩ kana kũmantha ũndũ maĩlĩte kũtwaĩĩsya ũĩmi woo na ĩngĩ kwĩkala meyũmbanĩtye kĩla wiki. Ũu nĩ kuma kwĩ ovisa wa ũkunĩkĩli wa nzeve vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, Dominic Kyalo, vamwe na mũtaalamu wa maũndũ ma ũĩmi na ũkunĩkĩli wa nzeve kuma kĩsesenĩ kĩnini kya ũkunĩkĩli wa nzeve kya Mũkũyũ, Philip Mũtũambai. Kũu mbua mbingĩ yĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, na vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, aĩmi maendee na kwĩkasa mĩũndanĩ kwa kũĩmĩa mĩmea yoo na kũvanda mĩtĩ. Mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ nũendee na kũkũlya ene nthĩ maatĩĩe maũtao ala manenganĩtwe ĩvindanĩ ya kwambĩlĩlya kwa mbua ĩno. Ĩngĩ maelesya kana kĩla kyumwa nĩmanenganae maũtao ala maĩlĩte ĩtha mayatĩĩwa nĩ kenda aĩmi kũendeea na ũmanya ũndũ meũtwaĩĩsya ũĩmi woo na kũmanya ũndũ meũtwaĩĩsya mĩkalĩle yoo ya kĩla mũthenya. Kwĩanana na Dominic Kyalo, ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma ũthimi wa nzeve vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩ kana yu mbua ĩno nĩkũendeea na ũkũsĩĩwa, na aĩmi nĩmaĩlĩte kũendeea na kũatĩĩa maũtao ala manenganĩtwe nĩ na ũla ũnenganawe nĩ mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve wa kĩla kyumwa. Tũũmũthuthya aĩmi maitũ nĩ kwĩthĩa ĩla twaumisye forecast kana ũelesyo wa mbua ĩno, twawetie kana nĩĩtetheeaw'a nĩ updates ila ingĩ tumasya kĩla kyumwa. Yu ĩla yumie yaonanie kana mbua yĩthĩa yĩvo Masakũ. Kwoou nũseo ũkethĩa nĩmaatĩĩa kĩla kĩkũnenganwe kĩla kyumwa kĩkyambĩĩa. Nake Philip Mũtũambai, ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma ũĩmi na ũkunĩkĩli wa nzeve kĩsesenĩ kĩnini kya ũkunĩkĩli wa nzeve kĩla kĩ Mũkũyũ, nĩ kana ethĩwa aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba makaatĩĩa maũtao ala manenganawa, makeethĩwa matonya kwĩthĩwa na ngetha mbaĩlu. Ndaweta kana kĩla ĩvinda ya mbua ethĩĩtwe ndaatĩĩa maũtao asu na nũkwata ngetha mbaĩlu. Tunaongea, alafu tunajadiliana, tunajua wakati wa kupanda kwa wakati ufaao, na vile vile apalilie mashamba yake wakati unaofaa, kwa sababu ukichelewa kupalilia na mvua si nzuri, hauwezi kupata mazao mazuri. Kutokana na hiyo knowledge, kuna watu wanavuna sana, na wengine wale watapuuza au wala hawatakuwa na bidii ya kulima, hawatavuna vizuri, watapata chakula kidogo. Kwa hivyo, hiyo inanitia motisha sana, ili nijue nimefaidika na hiyo ujuzi wa kujua vile mvua itanyesha. Ũingĩ ũũ ũka ĩvinda ĩla atongoi me kĩvathũkany'o maendee na ũkũlya ene nthĩ kwĩthĩwa me metho ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩĩwa mbua, nĩ kenda kwĩsianĩa na kwasya kwa mathayũ kũla kũkanaa na mbanga mbingĩ syosinĩ na kũndũ kũla kwĩ kĩw'ũ kingĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩsesenĩ kĩnini kya ũkunĩkĩli wa nzeve kĩla kĩ Mũkũyũ, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mũtavany'a wa kanisa wa Christ Freedom, Cyrus Mũtũa, kauntinĩ ya Kitui, nĩwakũlya Akenya kũkwatana na kũtetheesya kũkitana na ũlũsani ũla wĩkathĩĩte mũno katĩkatĩ wa atongoi. Aineena ĩtina wa ũthaithi, Mũtũa nĩwasya nĩ ũndũ wa kũtũla ngoo kwona atongoi mavithĩte imanza nene sya ilovia kũu ene nthĩ maendee na ũvinyĩwa nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Ekũlya atongoi kwĩthĩwa na mĩtuo mĩseo ya ũtongoi. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Pastor Cyrus Mũtũa wa kanisa wa Freedom, ũla wĩ konanĩ kwa Kalondu, va mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩwakũlya athaithi kwa vamwe kũvoya nthĩ ya Kenya, na mũno atongoi na silikalĩ, no kana kũkitana na ũlũsani. Nona kwasya kwa Akenya onthe nĩ kana nĩtũ need kwĩtĩkĩla wovosyo wa Yesũ na twĩlika laininĩ wa wovosyo, nũndũ ũvuku ũla ũendee Kenya nĩ mũingĩ. Nĩtũkwona ũndũ mbesa sya ene nthĩ siendee ũtũmĩwa naĩ. Silikalĩ yĩthĩtwe ĩna ũlũsani wĩ hali ya ĩũlũ mũno, ũkĩsa kwĩthĩa ona ndongoi nĩsiũnengwe mbesa sikathe mothũku. Kĩla ndona kwasya, nũndũ twovoiswe nĩ Mwĩai waitũ Yesũ Klĩsto, na Kenya twasya twĩ Aklĩsto, nĩtwalyũkei na tũsyaisye nzĩa ĩla ya w'o. Aineena ĩtina wa kyathĩ kya ũthaithi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩwaweta kana nĩ ũsengy'o mũnene amwe ma atongoi kũkwatĩkana na ilovia mbingĩ nyũmbanĩ syoo, kavindanĩ kala Akenya aingĩ maendee na kwĩlitwa maũmũ ma mĩkalĩle. Aiweta matambya mavikĩĩtwe kumana na syĩko sya ũlũsani kũlea kũkitanwa nasyo. Nũndũ nĩtwatangĩĩiwe, nĩtwatĩe nzĩa ĩla ya w'o, nĩtũũsenga tũkyona atongoi amwe makuĩte mbesa na angĩ mekitwe na mbesa mbingĩ nyũmba kwoo ila mang'ete, na ingĩ mombanĩtye kũikongana. Kwoou Ngai natũtethye. Vasaka yĩthĩaa nĩ ĩvinda ĩseo ya kũlilikana wovosyo witũ. Ayuti malilikanaa ĩvinda yĩla moovoiswe kuma Misili nĩ Ngai kwĩsĩla mokonĩ ma Valao, mokonĩ ma Mose. Na ũmũnthĩ ithyĩ twĩthĩa tũisherekea kũthayũka kwa Yesũ, ũndũ wookie akw'a na athayũka nĩ kenda atwovosye. Ĩngĩ nĩwaweta nthĩ ya Kenya ĩtũngĩtwe ĩtina nĩ ũlũsani, vala waweta vena vata wa kanisa kũũngama na kũtetheesya kũkitana na ũlũsani, no kana ene nthĩ makwate maendeeo. Kana syana syĩ mũsyĩ no syaĩle kũendeea na ũsũvĩwa, nũndũ masukulu nĩmangĩĩe ũvingũwa. Syana ino nĩsyengejiwe ũyanĩ o kidogo, na pia menengwe mwanya wa kũsoma na kwĩka ma assignments ala mananengiwe. Syana sya CBC syĩ na wĩa mwingĩ. Syana isu nĩsyũĩwe syĩndũ ila ikwendaa na syengejwe in the right way nĩ kenda tũ produce the best generation ĩla ĩtonya kũtethya nthĩ ya Kenya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ kana kwaĩlya ũũnĩ wa amanyĩw'a na syana nini, MCA wa wadi ya Tala Jackson Ndaka nĩwathuthya asyai kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a mena ũndũ wa kwĩka ĩla me mĩsyĩnĩ. Ndaka easya kana kwĩ syana mbingĩ syĩkwoneka masokonĩ na kũndũ kũngĩ kwĩ mĩisyo, na ve vata syana kwĩkonya na maũndũ makonetye kĩsomo. O ĩngĩ, Ndaka nĩwakũlya maovisa ma ũseseei kũendeea na ũsyĩmana na ala methĩĩtwe maithoosya ndawa sya kũmila na nzovi mbatane, mĩtuo ĩla waweta ta yongelekete isionĩ sya Tala. Boni Mũtĩsya na maũvoo aa. Very good. Ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a me mĩsyĩ na metelete ũvingũ wa masukulu, Jackson Ndaka aweta kana amanyĩw'a aingĩ nĩmeoneka maitembea masokonĩ, kũndũ kũla kũtonya ũmekĩa mĩisyonĩ. Enda asyai maĩkĩĩthye kana amanyĩw'a me mĩsyĩnĩ kana nasũvĩku. Vaa imenda asyai kwony'a amanyĩw'a na maũndũ matonya ũmatethya, na mũno mawĩa mĩsyĩnĩ, no kana ilĩko syoo syĩkale syĩ ngwatanu. Na ndĩasya yu syana sitũ syĩ kũu mĩsyĩnĩ, sukulu nĩ mbunge. Na ndĩendeea na kũkũlya asyai, nĩngwona ve na wongeleku wa syana sokonĩ wa Tala. Ndikũlya asyai ma contain syana mĩsyĩnĩ mũno, nũndũ matukũ ala syana ikavika o matukũ 28, no matukũ maingangĩ nginya sukulu syĩsa kũvingũwa. Nĩkũlya asyai kwa ndaĩa nene mũno vyũ. Mbua yĩ kw'o, syana sitũ syĩengenjiwe mawĩa ma mĩũndanĩ, na syamina mawĩa ala angĩ sinengwa mawĩa sitũmwa makanisanĩ, na ĩndĩ sinengwa nũndũ asyai maitũ, syana sitũ ninanengetwe revision work, na alimũ mayĩ engage na wĩa wa masukulu, nũndũ i syana kũloita sokonĩ ti nzĩa nzeo. O ĩngĩ ĩweta kana kwĩ na wongeleku wa syana kwĩkala masokonĩ, syana nini itaminĩte masomo, na ve welu ethĩwa syĩna mathĩna ma kĩmĩkalĩle kana ma kĩũkwati, manthĩwe kũndũ kwa ũtetheka kana kwa ũsomea. Na kĩĩ kĩkatonyeka ethĩwa ene nthĩ makatetheanĩsya kũmanya umo wa syana ila syĩkwoneka masokonĩ. Wa Tala nĩ ũroita mũno ku, na imbingĩ wĩkilya wakwata kana ũyĩw'a kakwĩa mami athũkũmaa vana. Ngũlya asyai ũla wĩsĩ ena kana ke sokonĩ, na athũkũmaa, onetha athũkũmaa wĩa wĩva, kana ku aka contain, akose. Na ketha ve vandũ ve na thĩna, Nyie ta mũndũ oka ovisinĩ kwakwa, kwĩ children's home mbingĩ tũtonya ũneena nasyo, ikosa syana isu, ikaitethya iketha ũnĩ syĩ andũ me vata kĩsionĩ. Nũndũ so far mbingĩ nĩtwosanĩsye tũtetheew'e nĩ children's home ĩĩ vaa ĩũlũ, ĩtawa Newscent, ingĩ syĩ Dorothea, na ingĩ tũkanengana in various, ingĩ yĩ Matuu tũkamanenga. So tĩmũkũlya kwa ndaĩa mũndũ wĩsĩ nĩ mũvinyĩĩe, na reality ũkatĩthya nĩ mũvinyĩĩe, we can assist him or her nĩ kenda kana kau katetheke wĩsethĩa tomorrow he or she can become a leader of this area. O ĩngĩ nĩwenda maovisa ma ũseseei namo maĩkĩĩthye kana nĩmakũna mũũngũ na kũsyĩma ala meũthoosya ndawa mbatane kwĩthĩwa syĩndĩ na kwongeleka isionĩ sya Tala. Aendekethya methĩwe maosa matambya ma kĩmĩao na kumĩlw'a kotinĩ no kana kũsũngĩa makũlyo kũmina syĩko ila syĩndee na kũĩkĩa ene nthĩ mũisyonĩ kana kwananga ũnĩ wa amanyĩw'a na amũika aingĩ. Nĩna report ngalũko syakwa sya Tala, Katine, Sengani na Kyaume, ũkĩ wa chang'aa na maũkĩ ala angĩ mavatane nĩ serikali nĩmongelekile, na drugs nĩsyongelekile. Ngũlya security apparatus ila syĩvo syose stern measures itanambĩĩa kũshout, macurb issue isu sya ũkĩ na sya drugs. Nũndũ i report nĩ nasyo, na ndenda kwambĩĩa kũrespond negatively. Mai no advisory to the security apparatus, matake stern action immediately. Na ndiw'a arrest na andũ meatwae kotinĩ ala meũkũna such a barbaric businesses. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na tũilika mũtongoi wa nzanĩ nĩ kana timu wa mũvĩla wa maũũ wa Kasarani nĩmo asindi ma mathaũ me mwanya ma wodi ya Wote Nziũ na ala maetete vamwe timu 12 nthĩnĩ wa tournament ĩno ya kĩla mwaka na ĩla yĩsĩkanĩe ta Musoma Cup. Kasarani makima imwana sya Malivani ngoli 2 kwa vathei nthĩnĩ wa ĩthaũ ĩla yathaũkĩwa kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Malivani. Nĩ imwana sya timu wa Kasarani kuma vaa mũsyĩnĩ wa Wote ikĩtanĩa ũsindi woo wa kĩkombe kya Musoma Cup, na ũũ nĩ ĩtina wa kũkima imwana sya timu wa Malivani mbao 2 kwa 1 nthĩnĩ wa ĩthaũ ya final, na yĩla yathaũkĩwa kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Malivani. Mbao ii syonthe syavungwa nthĩnĩ wa kĩvĩndĩ kya kelĩ. Masindano aa mekĩwa ngithyo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ ĩtina wa kwĩtha mambĩĩie Wakatano. Makonetye timu 12 sya mũvĩla wa maaũ vamwe na timu ingĩ sya mathaũ ma kũsemba. Mũmbany'a wa mathaũ aa, Jonathan Musoma, nĩwatũmie ĩvuso yĩĩ kũthuthya ene nthĩ ĩũlũ wa andũ ala me mamutha me mwanya, akĩweta kana makakwatwa mbau nĩ kwĩka maũndũ manene. Na ndila ngũya special people, nĩ andũ ala mena disability. Nenda kũlilikany'a the community kana we are people na we have a role to play in the community. Na njo nosie this broad step. Nenda wĩse kwĩthĩa na encourage kĩla mũndũ kana you have a potential na you have a duty to do to the society. Ũũ nĩ mũvea nũndũ wa kĩla mũndũ ũkie. Musoma, ũla nĩ ũmwe wa aa me mamutha me mwanya, nĩwatũmie ĩngĩ yanya yĩĩ kũkũlya ndongoi na andũ ma ngoo ya ũlau kũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa mĩvango ta ĩno kenda kũkonya mũika mathaũnĩ na ĩngĩ kũkwata mbau na kũkĩlya talendi syoo. Timu syonthe ila iparticipate, tũendeea na kũpreach our gospel. And together we can transform our community to a better place for all. The only challenge we face is resources. Enda kũappeal kwa andũ ala metawa ma ngoo nzeo na andũ ma wendo mũseo, institutions, organization, government, and even the community at large to come on board, matũnenge support, nĩkenda tũtũngĩanĩe mũika ũũ kwitũ vamwe. Ovisi wa mũyumbe wa Makueni ungu wa chairman wa CDF, Daniel Kavoi, nĩmathana kũendeea na kũkwata mbau maũndũ onthe meũkonya kũkĩlya mũika kĩ-talendi na kĩ-ũkwati. The youth here are tremendous. Na masyaĩĩsye kĩmwende, at least nĩmeũkopa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Maũvoo asu make Caleb Kyalo nĩmo maũtũvikya mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Ndatĩka ite vaasa wĩtha ĩkomana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkombe ya siasa. Nĩtawa Betty wa Mwania, ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla.